Tini hwnkhe 18 April, Good Friday, jotono Subrai Jisu ni mung bai hambai yapharo. Good Friday tamni bagwi khaijak, Good Friday tamo, abono twi kisa nangno sai khna rwmano. Good Friday wngkha tangwi bono kaham hinwi hinjakha. Bono tangwi kaham pha salma hinjakha ba Sukrobar, Bangla bai sana thangkha hwnkhe, English bai hwnkhe Good Friday, mane balo Sukrobar. Hwnkhe abo wngkha omo hai je nini ani sumsok sumnani bagwi Subrai Jisu Khristo bo thwimani sal. Hwnkhe bo tangwi thwikha hwnmale o elembago agini swijak tongo. Hwnkhe bo kwbangma bini sagrirokno sakha, "Ang tei aswk balogwi tongglakha, tamni bagwi hwnkhe ani jora phai tongo, Apha no chwngsacha khlainani bagwi." Hwnkhe bo suri sankha bai bini sagrirokni bagwi, norok porinai di, Johon chapter o porinai di, Johon bijabo. Hwnkhe abo paikha hwnkhe kheno Jisuno romkha, Jisuno romna phuru Pharisairok phaikha. Bini sagrirokni bisingo aphuru Pitor hinwi khoroksa seng throtsa sotrogwi khunju rakhlai rwkha. Pharisairokni Jisu sao aphuru bo seng twinai borok bo seng baino thwinai, nini sengno daphidi hinwi sakha. Aphuru hwnkhe bono romrinai hwnkhe Judas Iskariot bo sao, khoroksa kwmanai ba khoroksa ma kwma khaiba ma kwma kha hinwi sao. Judas Iskariot bo bubuksa kokhlai thwikha. Pitor bono waitham siniya hinwi sakha. Hwnkhe siniya hinwi sawano hinwi samani, hwnkhe amtwi hinwi sakha. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe tamkha, bo kha nangjakha, kha yokjagwi ulo o togla kochika swlainai ano waitham siniya hinwi sawano hinwi samani. Hwnkhe bo abo haino wngkha. Aboni yagulo hwnkhe Subrai Jisu Khristo no koroso riyasani swkang bono kwbangma bugra eba rajarokno twlangkha. Jemon rajani bumung pogwi tongkha, Pilat rajarok hinwi tongo o jagao. Hwnkhe o jagarogo twlangkha, twlangmani yagulo bono jotono majra berlaikha, bono koroso kanta bulaikha, hwnkhe yaro twlangwi bono koroso kanta bulaikha, bini logio khoroknwi bujago sikok tei dakait. Borok bo majra berlaikha, phiyaba khoroksa sakha, "Chwngle chini majra bai se manjago, phiyaba Subrai Jisuni le kunu majra se kwrwi," yaptwi hinwi sakha. Hwnkhe aphuru hwnkhe bo sakha, "Bugra, o Subraiyung, o Subrai Jisu, nwng jephuru bugra wngwi haiphuru ano twlangna ta pokdi," hinwi sakha. Aphuru Subrai Jisu sao, "Nwng tini ang bai baksa chuknohao thangna," hinwi. Aphuru soya kwnwi kwbangma bono yachak kuchuk kuchuk khlaikha, bini rirokno pat karwi nalaikha hinwi sao, o jaga Pharisairok, a sengkrakrok. Ulo hwnkha hwnkhe bo a cross saka tongkhe twi sao, "O Kaitor, borok tamo khlai tong, borokno saimanya, borokno nakardi," hinwi sao. Ulo hwnkhe no, "O Apha, ang nini thani pholano yapharo," hinwi yapharkha. A yapharmani time hwnkhe romdi, atwi sarikni 3ta ki 3:30 rok wngkhana. Amswkno ani je saimamo, hambai.